Хәйерле кеш, сәлем-сәлем, дуслар. Эфирда мин Айрат Ильясов һәм татар эстрадасының иң затлы, иң тәкә 15 клибы тупланган топ клип тапшыруы бар. 20 март көнне халыкара ит ашамау көне икән. Ягъни бу көнне ит ашаудан тыйылырга кирәк. Бу көнне кайбер ресторанлар хәтта итле ризык сатудан баш тарталар. Бу хакта резидентларыбыз белән сөйләшергә булдым. Алар итсез тора алармы, кем нинди ризык ярата, бәлки араларында вегетарианистлар да бардыр. Кичке ашларыгыз тәмле булсын дигән теләктә тапшыруыбызны башлап җибәрик. Топ-клип кагыйдәләренә тугры калып, тапшырубыз башында сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән саубуллашырга мәҗбүрмен. Әлеге клипне карап узыйк. Бигрәк матур хатын-кызның бәби көткән нәлләре, әниләр дә, бәбиләр дә, гүя дөнья ямнәре. Шулай итеп, берсе белән саубуллашабыз, икенчесен каршылыйк һәм әлбәттә тавышлар юллыйк. Клипне ошатсагыз, 1320 номерына SMS-лар юлларга онытмагыз.
Венарис елегеттің ең яратқан ризығы ит білен бәрәңгі. Керек әм файдалы ризық деп саным. Вегетарианларға келгенде де яқшы қорашта итсіз яши алалар икән, молодцы ғына дейді жүрші. Дослар, венарисны қунаққа жақырасыз икән, итлі бәліш пішіріге ұнытмағыз. Әлеге аның сүйу гүлім клибін біргәләшіп қорайық. Бүгінгі күнде 1 килограмм ит жетіштіру үшін 10 килограмм бұдай 15 литрдан артық су керек деген едім. Рүстем Асаев бүтінлей иттен баш тартырға болды ақырысы. Үндәшмеді. Әлі керісінше бұдай отыртырға шығып кеттейін үшінде Рүстем Асаев үшін 215 кодын юлларға ұнытмағыз. Қыры қазылары жырлап, қыры қазылары елап, қаңғылдашық ұша көз жеткенш. Қыры қазылары жырлап,
Кыр казылары йылап, Қаңғылдашып ұша көз жеткеш. Ерек әрнік қола, ерек сықырап яна, Кыр казылары көбек сен кеткеш. Ерек әрнік қола, ерек Сықырап яна, қыр қазылары көбек сен кеткеш. Әлләй ешләр тама, әлләй яңғыр яуа, Йылларынан кеткен құшыларыны. Әшләр тама, әлләй яңғыр яуа, Йылларынан киткен құшыларының. Ерек сені көтә, йыллар мені сүтә, Сен ұнытма жерді мен бары. Йылар мені сүтә, сен ұнытма жерді мен бары. Олина Сафиуллина жилек жимышлер ярата, ләкин жыршы ауылға қайтқаш әнисі сіңлісі білен гел қыстыбай пішіре. Табадан ғына түшкен сыйны Олина минутта юқ итәм деп ортақлашты. Вегетарианистларға қарата сөзім юқ, тілесе кіші итсіз бик тә әйбәт яши ала деп ойлайм дейді жыршы қызыбыз. Тормыш китабында
барысы да сабырлықның да бейчиге бар Тұрмыш китабында барысы да сабырлықның да бейчиге бар юк керек ми бүті Башлау мүмкін түгіл ақбетті Юрегімді бұлған сақ хистеріні Сен үзледің неге дір шетті Дәйләр юк дисең, бәхетімні дисең таныдың. Әмін енді сені күтә-күтә, сабыр итә-итә арыдың. Әмін енді сені күтә-күтә, ғафу итә-итә арыдың. Юк керек ми, юк керек ми, юк керек ми бүтә. Шло мүмкін түгіл ақбеттен Ерегімді бұлған сақ хислеріні Сен үзледің неге дір шеттен Юк керек ме, юк керек ме бұттен Башло мүмкін түгіл ақбеттен Ерегімді бұлған сақ хислеріні Сен үзледің неге дір шеттен Юк керек ми бүтән, башлау мүмкін түгіл ақ беттен. Ерегімді болған саф хисләріні, сен үзледің неге дір шеттен. Ерегімді болған саф хисләріні, сен үзледің неге шеттен. Рүстем Ғалиев вегетарианларға нейтраль қарашта. Хәр кіші өз тұрмышының құжасы. Ашамайлар екен, ашамасынлар. Әмен өзім итлер езіқіні яраттан плов дегенде жанымны берірге де әзір дейді Рүстем. Қызлар, бойдақ жүршіні өзігізге қаратырға тілесегіз, плов пүшірге үйрен атырғыз. Әліге қауышы қылибін қорық. Сағындым, сағындым, Син қайда, син қайда, син қайда. Бір күні ұшырашып, бір күні табышып, Мәнігіге қауышықты біз әйді. Жылы бұраннар, қар яңдар бар, Кешкерде бұл алмас, ұшырашуға барып бас. Жылы бұраннар, қар яңдар бар, Кешкерде бұл алмас, ұшырашуға барып бас. Қауышық, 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 Син қайда, син қайда, син қайда. Хис үнемес, сүрелемес, хис үнемес, Сақ хислер, ақ хислер, қабызық біз яңға. Жыр бұраннар, қар яңғыр бар, Кешкерде бұл алмас, ұшырашуға барып бас. Жыр бұраннар, қар яңғыр бар, Кешкерде бұл алмас, ұшырашуға барып бас. Қауышық, ұшырашық, қауышық, Түн кеште, ақ түнде, ол таңда. Тузинде бәхетім, тузинде ашықыма, Отларға сені мейлі хис алма. Жыл бұраннар, қар яңдар бар, Кешкерде бұл алмас,
ұшырашуға барып бас. Жыл бұраннар, қар яңғыр бар, кеш келте бұлалмас, ұшырашуға барып бас. Кирите булалмас, ұшырашуға барып бас. Жыл бұраннар, қар яңғыр бар, кеш келте булалмас, ұшырашуға барып бас. Жыл бұраннар, қар яңғыр бар, кеш келте булалмас, ұшырашуға барып бас. Кеш келте булалмас, ұшырашуға барып бас. Итле ризыкларны бик яратам, шуңа күрә вегетарианец була алмыйм, диде Гүлназ Халекова. Әҗерченең иң яраткан ризыкларыны берсе итальян ризыгы болонез. Экраннарда исемен йөрәккә шигелгән җыры белән Гүлназ Халекова. Сен дие, исемең йөрәккә, шигелгән.
Исиңдә мә дип җырлаучы Диана Тәҗетдинова дөрес тукланырга тырыша. Алтыдан соң ашамый авыр ризыклар белән көннең беренче яртысында гына туклана. Менә шулай дуслар, Диананың матур булып калу сере менә шунда икән. Дания Хайруллина фикеренчә, организмга ял көннәрен уздырырга кирәк. Ит бик узак эшкәртелә, шуңа күрә аны көн аралаш ашасаң да яхшырак та ди җырчы. Экраннарда узган гомер жәл булмый клибы белән Гөлдания ханым.
Also, I'm Azad Fazliyevlar ғайласында ашарға пішірге яраталар. Азат өзі ит маринатылап, күні бойы аш бөлмесінен шықмай шедевр пішірге мүмкін. Ол бек тәмлі пішіре деп ортақлашты Also. Экрандарда оңған Азат білен шибер Also. Гүрләп керек яшарға клибін біргелешіп қарайық. Эй, хәтірсіз! Метрушке салырға ұнатқанмын екен. Эй, қаршы! Қартайдың шул инде. Эх, бар иде бит синең дә ут кебек матур шакларыңа. Табигатны һәр көне дә җылы аяз тыела. Ты Салянка Пилмен Гүлназ Ахаеваның яраткан ризыклар исемлегендә беренче урында тора. Җырчыны кафе ресторанга чакырырга уйласагыз, шуларны алыгыз. Гүлназның күңеле бик тәгин булачак. Ә уны 20 номерына 209 коды белән SMS-лар юлларга онытмыйбыз, дуслар.
Вчера Салават Миниханов хам гүзәлем гада килеп җитте. Салават әнисе хам койнанасы пишергән бөтен ризыкны да ярата. Аларның ничек тәмле пишергәннәрен белсәгез, ди ул. Ә вегетарианнарга тыныч карыйлар. Безнең танышларыбыз арасында алар бар дип уртаклашты Салават. Ай-ай-ай дип моңланучы гүзәлем белән Салаватның коды 211. Әбиеңім үйге қайтқаш. Ой, білейін. Бұларға бет ілеге, юныға көймегенлер. Мен аңарға айттым. Оралы жетіне құлдыралар бұлар. Мені де құя. Бұларыны кіргәш, мен бір сұпыр тұлдырам бет. Сондан берілі, үйге тәртіп. Аңнадың ма? Ей, әкет сатмайынды. Үшкәлер қайттық, юғар жоқ, мүшіне бұлдыралар, сама кәйші бұлдыралар, шақ қатардың. Урамдарны күрәмәгәннәр. Бу миндә хәл бу чыгарга кирәк. Бар кыз бар, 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 бар. Бабай, бабай. Китте. Көтмә. Әбей,
Әбейсім. Нәрсе болды? Әбейсім, мен сені шумды яратам. Мерхат Гайсиның яратқан ризығы қытырдап тұрған қыздырылған бәрәңге. Ит ашамаушыларға яқшы қараштамын, біз ит ашаушыларға көбірек қалар деп шаяртты Мерхат. Эх, күлләрі жырының коды 210. Бармакларны салып балык тутып күлләрдә күрәсеңме безне мактап турғай сайрый күкләрдә Эх күлләре күлләре эх шул зәңгәр күлләре мин бит сине бүген күрдем кайда йөрдең ильяре Эх күлләре күлләре эх шул зәңгәр күлләре мин бит сине бүген күрдем кайда йөрдең ильяре Әйдә жаным күл етішіп, қойынып біз суларда, мұңа қәдір мен білмәген бұлғын еткен қайларда. Эх, күлләрі, күлләрі, эх, шул зәңгәрі күлләрі, мен бір сені бүгін көрдім, қайда жүрдің үлгәрі. Эх, күлләрі, күлләрі, эх, шул зәңгәрі күлләрі, мен бір сені бүгін көрдім, қайда жүрдің үлгәрі. Турғайларының жырларын Алларда бит біз яды Бүлләк еткен мұңмары Эх күлләрі күлләрі Эх шул зәңгәр күлләрі Мен бит сені бүгін көрдім Қайда жүрдің үлләрі Эх күлләрі күлләрі Эх шул зәңгәр күлләрі Мен бит сені бүгін көрдім Қайда жүрдің үлләрі Қайда жүрдің үлгәрі, қайда жүрдің үлгәрі Мен бит сені бүгін көрдім, қайда жүрдің үлгәрі Вегетарианнарны аңлап бетермим, минемчә шин ир ат ит ашарга тиешле дә Ришат Шәйхетдинов. Үзе ул итсез бер көндә тора алмый икән, ә җирсенең иң яраткан ризыклары борчак ашы, бәлеш һәм кыстыбый. Шин ир ат өчен 1320 номерына 213 коды белән SMS-лар юлларга онытмагыз. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә 3-нче урынны яулаган резидентыбызны каршы алыгыз. Тормыш юлы тик башландыгына, нигә ялы
ұзан башларға Син ұнытма бізіне Никах кеші Вағдаларын ерәк түрінді Біз бабызған ұшақ дүрләп яғысын Қалсын бізден сағынып сүйлерген Син ұнытма бізіне Никах кеші Вағдаларын ерәк Шақ дүләп яңсы Қалсын бізден сағынып сүйлерге Сүйу келе бірілерді әгіне Неге ашылғанын күтмәске Ауырлықлар келсе екәу бірге Неге жетәкләшіп өтмәске Син ұнытма бізіне Никах кеше Вағдаларын ерәк түрінді Біз қоғызған ұшақ дүрләп яңсы Қалсын бізден сағынып сүйлерге Берген сақылағы мерге Дөния болғаш түрлі қаллар бұла Әрінді ұсалыма сүйен күнгілге Син ұнытма бізмен Никах кеше Вағдаларын ерәк түрінді Біз қоғызған ұшақ дүрләп яңсы Қалсын бізден сағынып сүйлерге Син ұнытма бізіне Никах кеше Вағдаларын ерәк түрінді Біз қабылған ұшақ дүрләп яңсы Қалсын бізден сағынып сүйлерге Біз қабылған ұшақ дүрләп яңсы Қалсын бізден сағынып сүйлерге Қалсын бізден сағынып сүйлерге Білесіңіз келсе, әлігі күн 2 ел әліккіне ойланып табылмаған. Европа иллерінде 1985 елдан алып, 20 март күнні ит ризықлары қам ғымымен ит сатмайлар екен. Міне шулай, достар, 20 март күнні кебітлерді ит юққа шықса, бірді аттырап қалмағыз. Көмеш медаль иесін қаршылаймыз! Сырек мин сүйеңнен исерек
Балда май деп жырлаушы гүзәлия гади ризык ярата. Юк-юк, балхам май беләнгене тукланмый. Тукмашлы аш тузлы кәбестә кыяр бәрәнге менә шундый и ризыгын өстен күрә. Әйткә зур игътибар бирми. Табында булса ашыйм диде гүзәлия. Дуслар, җырчының клибын ошатасыз икән 1320 номерына тавышлар юлларга онытмагыз. Топ клип тапшыруының абсолют лидеры сезнең экраннарда. Карыйбыз. Онытмагыз, топ клип резидентлары өчен TMTV каналының рәсми сайтында тавышлар калдырырга мөмкин. Табын алдында утырасыз икән, тәмле ашлар теләп, якынлашып килүче елларны күңелле уздырыгыз дигән теләктә мин Айрат Ильясов сезнең белән сабулашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап Ателье» –